إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ عبد الوهاب الشعراني. شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 25. Yang nomor 8, yaitu perintah mencintai sesama manusia. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, ujar Nabi, "Ya Aliyu, hubba li akhika kama tuhibbu li nafsika." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, ujar Nabi, "Hai Ali, cintailah saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri." Jadi, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini memang pendek. Hadisnya pendek, namun maknanya begitu luas. Itulah ucapan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, "Cintailah saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri." Jadi, waktu belajar kitab ini banyak banar guru memisal-misalakan contoh-contohnya. Mudah-mudahan ai kita kawa maamalakan, ya kalo lah, sedikit demi sedikit tuh. Apabila kita nih, ya kalo, macam-macam nih gawian, ada nang bedagang kita nih, ada nang bejualan, ya kah, macam-macam nih. Maka manakala kita melihat urang itu rami misalnya bejualan, atau urang itu payu bejualan, kita nih rami jua, maka disuruh, dituntut hati kita itu untuk gembira jua. Ya kah, mudah-mudahan ai kita nih dimudahkan berataan rajaki lah. Mudahan nang beusaha dimudahkan berataan tuh. Berkat Rasulullah, berkat majelis ilmu agama ini. Maka dituntut hati kita manakala kita rami bejualan, melihat urang rami jua. Maka dituntut hati kita itu untuk gembira dan senang jua. Jangan sampai kita beucap melihat urang pina rami, tu begaduh tuyul banar itu ja, ya kalo. Nah, ya kah? Jadi tesalah-salah sudah kita. Atau pakai ilmu hitam jar, nah, macam-macam jadinya sudah tesalah-salah kita. Nah, jadi dituntut hati kita. Ini umpama contoh nang bedagang, guru dulu, sebab guru bedagang jua bahari sidin. Melihat urang rami, mudahan kita rami jua jar sidin, dituntut hati kita supaya hati kita itu gembira jua. Nah, apalagi contohnya guru bahari mencontohkan apabila jar sidin anak kita pintar, lulus sekolah, maka manakala melihat anak urang pintar lulus sekolah jua, maka dituntut hati kita ini gembira jua. Jangan sampai nang macam-macam pikiran kita tah. Jar inya nih jadi lulus, jadi pintar tu sogokannya jar, ha, ya kalo, bisa kaitu kita. Maka nang dituntut lawan kita melihat anak kita pintar, melihat anak urang pintar, seharusnya kita gembira jua. Bukan nang macam-macam pikiran nih. Wah, itu pintarnya tu sogokan banar jar. Ya kalo, kan tu macam-macam kaitu tah. Kemudian lagi sebaliknya, apabila kita melihat anak urang nakal misalnya, maka ini macam-macam ya kalo, terjatuh di dalam narkoba dan macam-macam tah. Maka kita harus sedih jua. Terkadang muntung kita ini lah ngalihnya maamalakan ilmu tasawuf ni lah. Ngalih pian, mamandir nyaman banar. Manakala melihat anak urang misalnya nakal, terjatuh di dalam narkoba, kita tu langsung aja menyambati. Seharusnya jar sidin kita itu umpat jua sedih. Itu dasar nakal jua pang anak urang nang itu jar, pasti kaitu kita ya kalo. Itu pasti sudah. Maka refleks banar muntung kita ngini memandir nang itu. Padahal disuruh kita itu sedih jua. Nah, mun kawa dinasihati, dinasihati inya. Seandainya pang umpama kada kawa jua, nah, kita kada wani menasihati, didoakan ai inya, mudahan jadi urang nang baik. Tapi lah nang ngaran muntung kita ni itu pang sudah. Apalagi kita di kampung ya kalo. Melihat anak urang nakal tu dasar nakal jua pang jar, nah, kaitu tu jangan sampai kaitu. Nah, nyaman banar memandir ni lah. Mudah-mudahan kawa maamalakan dah. Nah, itu di antaranya hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Cintailah saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri," ujar Nabi. Contoh pulang nang kada, apabila telah kita kada katuju diganggu urang, ini hadis ini ya kalo, maka janganlah kita mengganggu urang lain. Kita kada katuju diganggu urang, maka jangan sampai kita ini katuju mengganggu urang jua. Ini pernah pian terjadi di Kelayan, inya seorang bekesah lawan ulun. Bekesah. Rupanya yang di higa rumah ni nyaring banar membunyiakan nang bebunyian nih. Kemamaukan jua inya. Dinyaringinya jua. Ditinggalakannya rumahnya. Sangkan ada ai di dalam rumah tu, padahal dihidupinya banar ai. Bah, dihidupinya, ditinggalakannya setengah hari tip tu bebunyi, urangnya kadada membalas nang di higa nih pang. Si A lawan si B, ya kalo kita kada mengupat urang lah, dulu memadahkan si anu, ya kalo ini urang seorang bekesah lawan ulun. Sehingga suatu hari nang si A nang ketuju nyaring-nyaring ngini nah, anaknya ngini garing, anaknya garing. Lalu ai beucap lawan si B nih, kawa kah jadi gemiti ja. Nah, ya kalo pas takana diri seorang hanyar tahu tu. Mun kada kana kita, ketika kada tahu kita mengganggu urang. Kawa kah digimiti ja, ujar si A teh lawan si B, anakku pang nah garing. Nah, ya kalo hanyar aja merasa imbah kana seorang hanyar tahu. Nah, jadi apabila kita kada katuju diganggu urang, maka janganlah kita mengganggu urang lain. Itu minimal nang kaya itu. Kemudian lagi apabila diri kita, ujar guru bahari nih, kada ketuju didustai urang, maka janganlah kita mendustai urang. Ya, kalau kita kada ketuju didustai urang tuh, maka jangan sampai kita itu mendustai urang. Makanya bila kita bajanji itu nang bagus itu, nang bagus itulah seandainya kita bajanji kawa sehari, ulah ja 2 hari, ulah ja 2 hari. Bagus nang kaitu. Kita ni bajanji lawan urang, jar urang berapa hari nih? Perkiraan ja kita kawa 2 hari. Mun kita yakin 2 hari kawa, ya silahkan. Tapi bila kita bajanji 2 hari itu, mun kawa 3 hari itu. Kaitu tuh caranya, diundur sadikit. Ulun bisa kaitu lah, urang nang beilmu pang lah. Ini nang nyamannya kita bakawan urang nang beilmu nih. Sidin imam di langgar di Kalayan tu bahari, kawan jua. Waktu itu sidin kada ada sedikit kesusahan lah. Jadi jar sidin, aku minjam pang nah betalang satumat. Dulu napa gerang ini nah, ini keperluan ini, ini mendesak, jar sidin. Lalu ulun injami waktu itu. Inya mahutangi ini pian ganal pahalanya daripada membari, sebab ini mendesak sidin. Jar sidin, aku behutang 3 hari kena, jar sidin. 3 hari, jar sidin, kena aku bayari, jar sidin. Eh, kada apa-apa, ulun julung ai duit tu 3 hari. Sekalinya 2 hari julung sidin sudah, 2 hari dijulung sidin. Nah, itu urang nang beilmu ngarannya. Ah, julun pang 3 hari pian bejanji. Kada, 2 hari, jar sidin, ada duitnya, jar sidin. Nah, itu luar biasa lah urang-urang nang beilmu tu kaitu. Kaitu, kada mau mendustai urang tu nah. Kemudian lagi apabila diri kita kada katuju, misalnya ditipu urang, maka janganlah sampai kita ini menipu urang. Kan hadisnya tuh, cintailah saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri. Kita kada katuju ditipu urang, maka janganlah sampai kita menipu urang. Misalnya kita bejualan, jangan sampai barang nang kada bagus dipadahkan bagus, barang nang kada asli ya kalo dipadahkan asli. Nah, itu termasuk menipu lawan urang jua. Maka wahini macam-macam tipu-tipuan nih ya kalo di HP, hati-hati banar nah wahini. Penipuan nih kada nang secara langsung ja wahini. Macam-macam penipuan-penipuan nang ini. Maka wahini ada nang takawini nang apa? Lalakian sama dia lalakian ya kalo. Han. Kaya apa kisahnya talajuk sama dia talajuk, han. Ada ja wahini nang macam-macam menipu nang kaya itu, kada boleh ya kalo. Habis banyak banar duit lalakiannya. Sekali dikawini lalakian jua. Kaya apa kisahnya lah, kada tahu jua nang kaya itu. Nah, mudah-mudahan ai lah kawa maamalakan nih. Dan kemudian lagi di antara hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini termasuk jua ujar guru jua, jangan sampai kita itu gembira kepada bala yang menimpa atas kaum muslimin. Nang cintailah saudaramu sebagaimana engkau mencintai dirimu sendiri. Jangan sampai kita itu gembira kepada bala yang menimpa kaum muslimin. Itu di antaranya tuh nang diamalakan tuh. Ini kita baca riwayat sedikit Sirri As-Sakati lah. Seorang wali Allah Ta'ala tuh. Mudah-mudahan Allah menurunakan rahmat berkat membaca manakib sidin tuh. Sirri As-Sakati ini seorang wali Allah Ta'ala. Kemudian beliau berkata, Sirri As-Sakati nih, urang ahli tasawuf nih. Jar sidin, aku minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baistighfar kepada Allah selama 30 tahun. Memang urang bahari itu tuha-tuha umur. Menurut riwayat, Sirri As-Sakati ini umur sidin 98 tahun. Parak 100 tahun jua umur sidin. Jar sidin, sidin baucap nih, bapandir, aku minta ampun kepada Allah selama 30 tahun. Sebabnya apa? Sebab aku mengucapkan alhamdulillah. Hah? Napa jadi mengucap alhamdulillah timbul bataubat? Kenapa sebabnya? Suatu hari di kota Baghdad, Baghdad itu Irak lah. Nah, ya kah? Suatu hari di kota Baghdad itu terjadi kebakaran. Habis di kota Baghdad itu. Habis kebakaran. Kemudian lalu datang seseorang nang mahabarakan lawan sidin. Wahai Syekh, wahai Sirri As-Sakati, bahwasanya di kota Baghdad habis kebakaran. Cuma satu nang kada kebakaran, toko pian aja nang kada kebakaran. Nang lain habis lalu. Lalu Sirri As-Sakati tadi mendangar sidin, toko sidin kada kebakaran, otomatis kan muntung sidin baucap alhamdulillah. Maka ucapan alhamdulillah itu jar sidin suatu kesalahan yang besar lawan aku. Munnya urang ahli tasawuf, mun kita urang awam ni lah kada kawa disamakan. Jar sidin itu ucapan alhamdulillah nang kuucapkan itu suatu kesalahan nang besar lawan aku. Kenapa? Padahal kaum muslimin jar sidin menderita karena kebakaran barataan, kenapa aku baucap alhamdulillah? Seharusnya aku baucap inna lillah. Selama itu jua sidin mulai baucap itu tadi, 30 tahun meminta ampun, 30 tahun beristighfar meminta ampun kepada Allah karena merasa gembira di atas penderitaan urang. Masya Allah lah. Mun kita ngalih banar maamalakan ja lah. Bisa-biasa ai kita kaya itu ya kalo. Nah, pina ngaran urang wali. Urang wali nang kaya itu tah. Kemudian lagi di antara adalah jalan supaya saling cinta mencintai. Di antaranya lah, ini kisah cinta aja pang hari ini nah. Kada usah panjang-panjang. Minggu kaina aja kita ya kalo nang tapanjang-panjang sedikit. Nah, ya kah, di antara jalan supaya saling cinta mencintai nih, mengerti lawan keadaan urang. Mengerti lawan keadaan urang. Contoh nang nyaman lah, misalnya di kampung sini nah ada urang nang pemurah. Ya kalo, mentang-mentang sidin misalnya pemurah, lalu ai kita datangi tarus sampai tiga kali, empat kali seminggu. Kita nih padahal bagus ja pang lah memintaakan hagan kebaikan nih. Cuma kita memintai kepada sidin tadi nang pemurah tadi sampai sebulan nih tiga kali, empat kali. Jar sidin kaini ja sudah, mun ikam datang tarus bapapinta wadah aku, guring di kantongku ja ranai sudah. Iya kalo, han tu termasuk akhlak nang kada bagus jua. Ini termasuk akhlak nang kada bagus. Jangan soalnya kan kita berbicara akhlak nih. Nah, lain kita bapintaan keliling sukarela, amun kita bakhusus ke rumah sidin tarus, bakhusus, nah, mun kawa jangan kaya itu. Cukup ai sebulan sekali. Kada usah sampai nang dua tiga kali kepada sidin, disuruh sidin guring di kantong sidin kena kita. Iya kalo. Mudah-mudahan lah kawa maamalakan ya kalo. Contohnya lagi di antara jalan saling cinta mencintai inilah. Kan kita ketuju mausul di dalam kebaikan ya kalo. Soalnya pun ulun tuh ada nang membahas semalam. Paksa ai nah. Kan semalam waktu minggu tadi kah, ulun mausul julun jalan nang di sini ya kalo, rusak kalo, hancur kalo lah. Lalu jar ulun mausul kayapa mun kita baiki nah. Ya kalo, sebab kai kan, kainya kadada nah. Kai handak tajungkang, kai blok E itu kan. Jadi julun mausulnya, maka jar guru, usul ni ada dua, ada usul, ada usil. Ya kalo nah, perlu dicatat ini, ada usul, ada usil. Apabila usul itu, bila kita mausulakan sesuatu itu, paling kada kita keluar duit atau tenaga. Seandainya ulun baucap julun baiki di situ, keluar duit kada ulun, keluar tenaga kadada, berarti ulun tu usil ngarannya. Ya kah? Amun mau ja keluar duit, mau ja keluar tenaga, kada kawa tenaga duit, kada kawa duit tenaga, maka itu dinamakan usul. Nah, tahu kita di masyarakat sudah nang mana usul, nang mana usil. Bila mengadakan usul-usul itu harus dua, paling kada mun kada duit keluar lawan tenaga, itu paling kada. Ya kah? Jangan sampai kita mausul aja, badiam aja kita, bilanya duitnya kada kawa keluar, tenaganya kadada jua, berani kita, tasalah kena. Tasalah kena kita. Itu di antaranya lah kisah waktu belajar ngini jua nah. Guru bahari menjelaskan ada usul di sini, ada usil, ya kah? Contoh nang nyaman aja pulang tuh lah. Ini ulun pang lah. Ini ulun jadi imam pang bahanu di sini. Nah, jadi contoh nang nyaman apabila kita jadi imam kah, jadi tukang doa kah, maka itu di antaranya tuh supaya kita ini di antara jalan supaya saling cinta mencintai, kawa mengerti keadaan urang, kita jangan terlalu panjang. Baik kita jadi imam atau jadi tukang baca doa, jangan terlalu panjang. Itu di antaranya. Kena ada di sini, pian. Di sini jua, di kitab sini. Ujar Nabi, apabila ikam sorongan di rumah, panjangi. Baca doa kah, jadi imam kah, apabila ikam sorangan, panjangi. Tapi apabila ikam di banyak urang, handapi, jar Nabi. Sebab kita kada tahu nang tuha, ada jua nang anum, gagaringan, raum, kada tahu kita. Nah, itulah di antaranya tah. Ya kah? Jadi mun jadi tukang baca doa, tukang disuruh di kampung jadi imam, jangan terlalu panjang apabila kita disuruh urang dah. Memang amun surah handmade tu modelnya kada apalah. Ya, ka bahasa kita tuh kada keren pang lah. Nang kaya nang mispo tadi ya kalo. Kenapa ujar anu Isa ayatnya inna a'taina wan qul huwallahu ahad aja. Memang nang kaya itulah ulun sudah. Urang tiga kali sudah membaca Yasin, duduk ada nang ulun lihat besila, tahiyat akhir, tahiyat awal, duduk sudah. Ulun panjang pulang misalnya nih. Iya kah? Nah, itu di antaranya tuh saling cinta mencintai, mengerti lawan keadaan urang. Kita contoh ambil nang nyaman aja lah. Mudahan kita kawa maambil contoh lah. Guru Muhammad Amin Al-Badali tuh, anak Abah Guru Sekumpul ya kalo. Bila sidin di momen 5 Rajab nih itu nah, panjang lah doa arwahnya. Handap tuh panjang kah? Handap kalo. Nah, itu ngarannya mengerti lawan keadaan urang. Ulun perhatiakan dahulu benasit kada. Wahini kada benasit lagi. Karena mengerti lawan keadaan urang, ada nang 3 hari 3 malam di situ sudah. 2 hari 2 malam. Ada nang sudah keuyuhan seharian. Dihandapi sudah. Ya itu tetap jadi nang bulik jam 2 sampai jam 3 ya kalo. Apalagi dipanjangi, itu jadi contoh seharusnya lawan kita. Bagi kita urang Banjar nih. Ya kah sidin batahlil, sidin sedikit aja. Imbah itu pulang membaca doa arwahnya kada panjang jua. Nah, itu di antaranya itu mengerti dengan keadaan situasi lawan kondisi. Berarti urang tuh cerdas tuh, urang tuh cerdas. Ngalih cariannya nang kaya itu. Urang itu cerdas tuh. Di antaranya Abah Guru Juhdi itulah. Ini parak haul sidin ya kalo. Sedikit kita membacakan kisah sidin nih. Setiap pengajian tuh han, kaya pian kan umpat ya kalo pengajian sawat lah. Urangnya nang datang puluhan ribu lah. Suah lah kira-kira jalan tuh ditutup? Kada suah lah. Kada suah. Nah, itu ngarannya luar biasa. Urang tuh cerdas. Kada mau menutup jalan habis tuh kada mau sidin. Nang kaya di malam Kamis di Pondok Indah ya kalo. Itu separuh jalan dibuka. Padahal nang hadir urangnya ribuan, ada sampai puluhan ribu manusianya. Kenapa alasan sidin? Kalau pina urang ada nang garing bangat jar sidin, nang kayapa lalu? Kalau pina urang ada nang handak melahirakan kayapa? Sampai nang kaya itu tuh urang pintar tuh. Urang pintar nang kaya itu, urang cerdas atau urang nang bijaksana nang kaya itu tuh. Ya kah, kada pernah menutup. Ada kita misalnya pengajian urangnya 10 ikung lima ikung, iya itu ditutup jua jalan, mata lalu banar ya kalo. Nah, jangan sampai ditutup lah, lain nang kaya kita di sini ya kalo. Nang kaya kita di perumahan nih modelnya banyak banar tetambusan, ibarat ditutup di blok J, di blok L kawa aja lalu. Kalau nang kaya di padat-padat penduduk ngitu pian mun kawa jangan ditutup tuh. Paling kada kendaraan barang kawa lalu. Ya kah? Itu berdosa tuh, termasuk berdosa tuh menutup habis tuh. Sebab ulun sorang pernah mengalami lah. Ulun kada handak madahkan kampungnya. Padahal tujuan ulun tuh sekitar 150 meter aja. Jadi jar nang ampun acara kada kawa lalu jar. Mengeliling ulun tiga pal pian. Nang didatangi 150, berdosa tuh. Jakanya hagan kendaraan kah lalu. Jaka ada alternatif nang parak kaya kita di sini, nah ini kada apa-apa ya kalo. Ya masih kita ada toleransi, banyak tetambusannya mun kita di perumahan nih. Mun di jalur nang padat tuh pian, jauh banar mangalilingnya. Ulun tuh, ulun tujuan tuh paling 150 meter aja lagi. Kada ada jadi tutup habis ya. Jadi ulun mengeliling tiga pal, nang dituju 150 meter aja. Nah, jadi jangan sampai kita menutup-nutup mun kita nang bapengetahuan ni kada mau, insya Allah tuh. Bila baacara kada mau menutup habis ya jalan mun kawa. Ya kah, itu termasuk saling cinta mencintai jua, termasuk mengerti dengan keadaan orang. Nah, jadi minggu kaina terakhir tuh lah penutupan sementara bawa kitab nang hijau. Kitab Matan sama Sapinatun Najah nang kitab nang hijau tuh bawa, nang ini bawa jua. Kita betamat kitab masalah puasa pas terakhir di bab terakhir. Nang minggu tahun dahulu ulun handak membaca bulan puasa kada sanggup ulun. Haus banar. Ini haus nah. Ini pian setengah jam haus di sini. Nah, jadi bawa kena ya kah, nyaman kita betamat kitab Safinatun Najah masalah bab puasa nang kitab nang hijau tu bawalah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Masya Allah.